A ṭha tuk tuzaan cu mi ca ngeih bak lo mah ca kan ngai lai i kanmah zong kan thleng lai i kan chung le zong an thleng lai i kanmah kan thlen a biapi tuk tiah kan siapa kan cawnpiak bantukin tuzaan ah Pathian bia chimtu sia chum le Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau sawmnak ding ca kan zapi zapei beng bun sawm hna usih. Van le vawlei sertu kan Pathian nih hin a duh bikmi cu ka ser ciami minung nih hin ka nawl ngai hna selaw ka duh ning tein um hna seh ti a duh bik. Asinain tuchan minung nih hin van le vawlei sertu Pathian nawl kan ngai lo. Kan fale kan chungchuak fale nih kan nawl an ngaih cun nu le pa kan i lawm tuk. Kan nupi le nih nan vale santlai lo te kan si zongah kan nawl nan ngaih cun na kan lawmhter bak ko. Kan nupi le nan nawl kha vale nih kan in ngaihpiak nan i lawm tuk. Rian kan ṭuannak ah kan bawipa lungton kan i zuam ahcun bawt te lung kan ton ahcun an i lawm tuk. Mithmai ṭha in kan pek rianṭuan a nuam tuk dirhmun sang ah kan ṭhial. Tuchan minung nih hin ti tawnmi cu Lai lei i kan zuatmi caw hmanh nih khin a neitu a kan thei a kan dawt a kan upat a kan ṭih. Inn chung i kan zuatmi uico le chizawh hmanh nih a neitu a kan upat. Kan duhning kan umter khawh hna. Ka tlanval lio ah ka pa nih caw a ka cawkpiak le chim an ngai lo tuk a phing taktak mi cu nan ka hrem ka ka training ka kai ka tuahter hna tikah cun a hnu a ṭha tuk. Caw phing tuk an si ca ramlak ka thla hna ka mok hna tikah an ngawng a phing dih cang. An ke a tlum dih. Ka zaang an fak tuk le thla thum bak ka thlah hna. Ka ka tlai duh hna lo. Le mi nih an timi cu ah ngun chum caw cu sazuk bantuk an si le zei bantuk minung man an tlai kho ti hna lo minung thawng an thei an zam thlum ah ti si. Cucu an ka chimh ka lungre thei pah. Ka va kal le a langtlang in kan caw a korong thawng ka theih tikah ka khen an um ti ka theih. Ka va kal le ka thawng an theih sual la ti ka phan ca khan tum pawl ka van ti le an ka zoh le an pahnih in cu tluk i mi nih sazuk bantuk an si an timi cu ka va kal le a hnar phen ka tlen ka va muai ko na tawk hmanh kan zuatmi caw man nin daw neitu hi a kan ṭih le mu a kan upat cu zingchiar vok rawl kan pek man vok man nih a kan theih. Uico kan zuatmi man nih kan nawl a kan ngaih ṭhu kan ti a ṭhu dir kan ti a dir mer kan uico le bang caw tuchan mi piangthar i toidor u kan i toidor duh lo. Thlitu man nih Bawipa nawl ngaih dai u ti an dai. Mithi tho u nung u ti an nung. Atu kan nih mi piangthar pawl kan thintawi kan bultan kan i uahfei kan lunglet kan pengtlang tan Bawipa nawl ngai lomi lawng te kan si ti ka tuak lengmang le Naaman ral bawipa cu ral do a thiam tuk le Syria mi le Israel mi cu thi tiang ai do ding van si an va si le mu Syria ralbawipa ralbawipa cu Naaman ralbawipa kha si le a tak chungah thingmui zawtnak a nei le angki lian pi le homan in hmu kho lo ral do a thiam tuk caah Syria siangpahrang nih ai bochan tuk. Cucu siangpahrang pahnihnak a ngan pakhat nga a me pakhat ah pakhat in siangpahrang pahnihnak a ngan panga me pakhat in kan zoh tikah kan hmuh. Cucu Syria mi he le Israel mi nih doh lio ah khan rawl chumtu dingah Naaman ralbawipa le nupi rawl chumtu dingah salnu pakhat an tlaih. Cu an tlaihmi nih timi cu kan ram chungah hin na ram chungah hin thingmui zawtnak damter khotu an um ti lo. Dam le na duh tuk fawn Bible ning silo ka van kauhter. Israel mi hna lakah khin Prophet Elisa am ko ma sin khin va kal selaw dam ko lai ti a nupi chimh. A va chim ve tikah a va nih cun ai thaw le zeidah tuah. Syria siangpahrang pa sin a va kal le ka thingmui zawtnak vialte hi aw a damter khotu hi khika khin Israel mi hna lakah Elisa um ko ka khin kalnak nawl ka pe ti tikah na kal lai. Ca kan ṭial piak lai, cit ding lai nai ken lai, sal nai ken lai, puan ṭhaṭha le ngun talen nai ken lai, na va kal lai, na va pek lai. Eh, I mean, ca kha na va pek lai ti si. Ca a ṭialmi cu Israel siangpahrang pa, ka ralbawipa Naaman ralbawipa hi a thingmui zawtnak rak damter tiah order bantuk a ming bantukin a tuah. Cu tikah cun A va pek tikah a thinhan khawh ning hi minung hi a nungmi a thiter khotu, a thimi a nunter khotu ma ka rel. Ningcang lo ka sual ah ka kawl, ral ral thaw duh. Ka mi ka a puan ka thleh. Sihmanhsehlaw Elisa nih lamhla pi umnak hmun in kan siangpahrang pa nih a puan a thleh cang ti a theih. Siangpahrang nih a ram chungah thingmui zawtnak a damter khotu nung ko profet an um ko ti theih ko nakhnga ka sinah van thlah seh ti. Cu ahcun a mithi pawl he an va kal le an va kal ahcun ani ai ruah ning ahcun ka va kal la le a ka tong la maw thlam a ka campiak la ka dam la ti a ruah. Tuchan zumtu vialte zong hi mah te Bible carel huam lo, thlacam huam lo, zu do lo, khaini do lo, lungput ṭhat lo do lo, rawl ul duh lo bakin a ngai te tiah cun kan pum zawtnak te hna hi caw Pathian tel lo bak khin dawh rawl ei ti din a ral i dam kho viar si caw. Le tutan zong ah hin ni zan in kan cawn le tuzan tiang kan cawnmi hi a tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co la kan nolh peng ko la. Zeiruang Laimi cu mi thlacam piaknak lawng dam kan duh, mi cawnpiaknak lawng i ṭhangh vive kan duh caw. Nangmah nin toidor nun hi kawl ve law ai toidor mi hna co dingmi thluachuah na co lai. Mi ngaihthiam nun hi kawl ve law ngaihthiam nun a neimi lawng nih co dingmi thluachuah lian tukmi na co lai. Bawipa nawl ngaih hi a hmasa cun kan kawl lai, kan tuaktan lai. Zei hei thlai lo. Tanghra kan awn ahcun khualei kan di ahcun hi ka kan dirhmun sang kan dil a benefit a ngan tuk na ti bantuk khan ka kawl lai, kai zuam lai, a hnu ah ka co te lai na ruah lai. A hmasa cun na kawl lai, a chuah a hnu cun na chuah ai khum te lai. A nawl ngaimi nai cang te lai. Cuka zong ah hin an va kal tikah mithi pawl an kal tikah Elisa nih zeiti Naaman ralbawipa khoi thlan campiak ning a ti maw? No, ti lo, ti lo. Jordan tiva voi sirin vai kholh a ti. Zeidah fial? Bawipa nawl ngeih a fial. Tutan zongah kan cawnmi vialte nawl ngeih kong lawng atu kan chimmi vialte tuah taktak kha nawl ngeih si tuah nai sai lo kha nawl ngeih lo bak si. Camping crusade i voi 20 zong ngai u law kanmah lei kam tuah ding pakhat man tuah lo pi hmanh kan tuah ka hrawng thla hrawng cu nai nuam ngai ko lai nan nangmah ning na si ti la. Atu le bang cu thlarau mangṭam a tlung tuk cang lo. Revival hi na hmu ti lai lo, a caan te lawng na hmuh lai. A hlan tham ahcun crusade kan tuah pei revival tomtom in tlun cu. He a kek kuai dih kha khan zuri pa zong revival ai tel ahcun thiang thar tok ai piang thar. Atu ah kha bantuk na hmu ti lai lo, minung kan thinlung khong cang. Satan nih tangka na kan deh dih. Thlacam zong kan huam ti lo. Kan rawk cuahmah, kan rawk cuahmah. Vel chan a dih tikah cun aw, thlarau mangṭam a tlun tikah cun Pathian bia zeitluk chim zongah Thiang Thlarau nih rian ṭuan ti lai lo le a rian a ṭuan ti lo, ahohmanh thlen ti lai lo. Cu caan ca ra lio, ra lio, Amos a ngan pirial pe kan hmuh kha. Ti ca ti mangṭam, rawl ca mang rawl mangṭam si loin Pathian bia thei duhnak mangṭam mangṭam ka tlunter lai ni kha a ra lio. Cu caan lio cu tikah cun nungak dawdawh hna le tlangval zaangṭhawng hna kha a ba kho lomi kan timi hna kha vawlei an nganfahnak tam tuk vawlei cungah tlun cang lai caah nun thinlung hnangam daihnak kawl an duh tuk cang lai i mah caan ah cun tlang an kai lai, nelrawn an ṭum lai, an hmu ti lai lo. An tha a ba cikcek lai, zeihmanh an hmu lai lo ti. Cu caan cara lio hell kong kan cawn ah ka chim tawnmi si. Atu lio te ah hin aw Pathian pennak kawl caan a si, khamnak kawl caan a si cu. Khrihfabu pi kan tuahmi hna hi a caan ahcun zeitin dek nan um le khi nan i nek tuk cang le ti i thlen zong khi nan har tuk cang he. Nanmah lei kam khin ṭam halnak nan nei lo, tuaktannak nan nei lo tuk, ṭhut bu luklak khin i thlen thluahmah nan duh caw a si kho lo ee. Bible carel kong kan cawn rel taktak, rawl kong kan cawn ul taktak hme ti aw. Atu ah hin ka hmuh fianmi cu home crusade ka tuahmi a uak ngai. A hlan ah hin mu home crusade ka kal tuk cu aw. Innchungkhar kar pa bik mi thlacam na huam lo hi tiin Bible relmi na huam lo, na fale cu an tlau lo awk ṭha lo mi cu. Na thinlung put mi a thin na thin tawi tuk na fale cu mi nangmah min lo pet ko la, na thin tawi viar ko la mi cu. Lungput ṭhalo tukmi fale cu an ṭha lai lu cu aw. Fak pin surgery operation ka tuah na le an thlengmi tam tuk cu. Cucaah Naaman ralbawipa cu Vai khol a ti a thin han ning hi aw. Atu zong hi tuah ding lawng ti dok kanmah le kam tuah ding lawng te dok kan chim hi aw. Na thin hang maw? Thin zong han lo, tuah zong tuah fawn lo a si kho lo cu. Naaman ralbawipa a thin hang tuk. Ziah Jordan tiva hi tluk tiva ṭha lomi kan ram ah tiva thianghlim a tam tuk si. Tiva kha pathum a min chim kha. Khol tuk tak a dammi si lo ti cu zeidah a ka fial timi aw thei lo hi. Dam duh ahcun Pathian nih tuah timi tuah dam sawh. Cucaah pumpak kan damnak, fale damnak, chungkhar damnak, Khrihfabu damnak, thinlung thlarau zawtnak vialte hi Bawipa nawl ngaih thawng in dam dih khawh a si. Bawipa na tawng kho lo, na muai kho lo, na nawl ka ngai ti lo na va ngeih la. Bawipa na nawl ka ngai la, na hmuh tuk lo na va ngeih la. Kha tuah khau cu. Bawipa nawl ngei timi cu tuah a timi tuah, tuah hlah timi tuah lo ka si. Na nupi daw cikcek, daw cikcek, nawl ngeih. Na va upat, na va mai toidor, tuah taktak, nawl ngeih. Kan nu kan dawt tuk ti, nu nupi nih duh lomi tuah lengmang ka bantuk nih si khawh lai. Kan pa kan dawt tuk ti, va le ngaihchiatter lengmang, va nih kan va le nih kan nu khai nih hmawm la ti hmawm lengmang zin si khawh lai. Cu pei Indiana kalnak ah hotel ah pakhat pa hna nupa in ka leng cu an pa hi palik nih kan American cun DUI kan ti le motor mong an tlaih lengmang cu le a mawknak nawl nei ti lo zuri peng mingan nawn si fa pathum an nei an nu nih a ka timi cu siapa aw kan ni nupa hi kan mah duh te na em kan sal tu tiang hi ka dawt tiah kan i au ti Asinain na phungchimmi hna kan ngai le kan pa hi kan pa kha na ka dawt ahcun zu na ding ti lai lo aw ka ti le a ri atu hi bank card zong a nei ti lo motor mawngnak nawl zong a nei lo ka cawm ti cu aw zu a van rit bak a van rit bak i hong lawi ka dawt van ka ti an cun nam chun bak si ko ti cu zu rit bu ka dawt ti zei tuak lo Nupi le dawt zei kan ti kha zudin lo kuak zuk lo fel taktak nupi le dawt mi te aw kan fim lo khawh ning va le dawt va le duh ning te nun piak a nawl ngaih piak Pathian dawt te Pathian nih Bible nih a kan cawnpiak mi tuah taktak thluahmah tuah i ngaithiam u i ngaihthiam Pathian dawt i toidor u toidor Pathian dawt Dinfelnak ten u, dinfelnak rawlṭam te hal hal u kawl u. Khrihfabu tangka na aw fangkua hra lak lai ci aw na cei te la aw. Thli anung tuk hin thei lo maw? Hang kha tuk hi. Ramli miphun cang ta chai tang ka thomi hna hi aw mah nawl in zakhat i lak khawh si lo. A felmi cu an fel man an zun te lai le ah zapi thawmi dawh si ko cu ti phun i fangkua hrai lakmi zong Bawipa nih thei ko cei te ko lai a nga lo li nga lo kha van kal ta ko si cucaah Naaman ralbawipa thinhang tuk sihmanhsehlaw an sin i a kal vemi sinum pakhat nih timi cu ka bawipa Syria ram in hika kan hun mi zeiti kan hun ne dam duh na hong ko ne lo zei Na thinghmui zawtnak vialte damnak ca ding ka na honpi si ne lo maw? Na damnak ding a si ahcun aw i khol ti ahcun i khol ding pei si cu. Rian nan fial ahcun tuah ding pei si cu a lung hong fim hoi ai. A huam na lo pin zong hmanh Pathian rian i huam lawng ṭuan si lo dawh, thlacam na i huam lawng cam si lo dawh, Bible tel na huam lawng cam rel si lo cu aw. Mi ngaihthiam na he fawi te bang kan rel. He hika pei kuai viar ai tim cu. Ihkhun cungah pei sau tuk ni long cu. Kei nai aw hruai hruainak pakhat ah a lu cem ka si aw. Pathian nih keimah thluachuah munak dingah ka hawile pawl meeting an tuan tu le keimah thelun tang hmanh ah thlak salo zero an ka chiang ka hlonh ko cu. Kum li kum nga ka hruaimi hna kha halnak zong um lo meeting tuanak lo a hlonh bak an ka hlonh le Khua ka ruahmi cu aw a si tak. Minung ka si ve le kaa fak cu hi. Kai theh lo ka fak thiang thlarau ka peng Bawipa ka zaangfah ka tei khawh nak hnga ka leh hna nak hnga lo Bawipa keimah thluachuah mu dingah munak dingah ngaihthiam ding na van thlah a fa te lo lian tuk cu a tuahtu pawl cu lai paza bak lawng tin su kama keimah tuk level si lo Ka tlung le kan nu nih ka mui nak zaw le ka theih cu. Ziah tutan na kawl tawn na mui ṭha lo e ti. Eh, na hmai chia ko e ti. Nu le va timi chim awk chim lo awk ṭha ti lo nu ah. A ngaih a chia tuk. A mitthli tla thluahmah. Ka let hna lo. Kan tuar cu a har tukmi si caah zarh thum bak ka rau i cu. Zarh khat ah ka ngaithiam kho lo, ngaithiam kho lo ti a dam kho lo mi te. Leh lo bak ding chungah khuami hloh ding ka zuam. Thla ka cam lamang ka thi dengmang cu. A nu ah cun ka tei ciamam i ngaihthiam nun a nei dingmi co dingmi thluachuah cu atu ka rut cawk ti lo cu. Kha minung tampi hi thluachuah hmuh lawng kan duh. Ngaihthiamnak phen ah a ngan tukmi thluachuah. Toidornak phen ah a ngan tukmi thuhmi lo thil cu ai thok cu. Tua ko lo chung i thuhmi lungvar cu an cawl an phum cu a lang lo cu. Ti zo a lang lo cu hi. Milam zong in hmu kho lo hi. Hallelujah timi peng an hmu kho lo hi. Lo thlopa na vai hmu sual umnak theih cang cu. Eh, hi kan hei um hi. Ṭah buin mi ngaihthiam cang cu. A neimi vialte a zual a cawk timi kha ka kan si lo cu. Ṭah buin mi a ngaihthiam cang cu. Ai toidor cang ti ruangah a hmuh cang ka khin thluachuah vialte im ti theih. A neimi vialte a zuar dih. Cawk bak. Pathian caah temtuar ai siang dih. Thluachuah ngan tukmi co bak ko cu ka. Vancung pennak cu rili chung i chemi sur bantuk ti cu. Rili chung chemi sur cu nga a tlaih khawh dih cu. Thluachuah vialte a tlaih dih tinak cu. Le cucaah kan Naaman ralbawipa cu a huam na lo pen nor ner nor ner va kal lo. Voi khat voi ngai khol adam lo reng reng. Voi ruk ai khol dam lo, voi sari a van i khol bak ah Prophet nih voi sari nai kholh lai, voi ruk ah dam nga lo, a bia ning tein voi sari ai kholh bak ah a hong chuak le a tisa ngakchia upa ti zong ka ti lo eh ngakchia vun bantukin ai cak a dam dih ti tuah hmanh. Bawipa nawl ngei hi taksa thinlung thlarau damnak Bawipa ong lut in bia chim lai lo ka hin rawi ei ti kong kan cawn a follow i ei taktak mi nih nan dam la. A van dam cu ai lawmh khawh ning cu. Tutan ah kan cawnmi vialte hi oi dang bantukin ngai sawsawh hlah. A ngai ti cun Bawipa nawl ngei ahcun aw tutan ah chera chi ka pek kong cawnpiak i cawnpiak kai kai thluahmah tlawmpal i chera chi ka tam thluahmah tlawmpal i amah ning si kha a ngah lo cu. Bawipa nawl ngeih na pem si ahcun pe lo in na um kho ti lai lo. Bawipa nawl ngei nih toidor hrin toidor zik ti lai mi ngaihthiam hin nawl ngei a cung cim a um tikin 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 a tang a tlai mi lawng te si cu. Cucaah cu ni ka hin a van dam dih cu kha. Ee zeitluk in dah Bawipa nawl ngei thluachuah um. Thinghmui zawtnak kha lio doctor in dam kho lo. Hawi sin a um nga lo khualeng an chiami pa si kha. Eh halil khualeng te chia na cu chia lo eh. Cucaah na fale damnak ca dingah, na fale thlennak ca dingah, na nupi thlennak, na va thlennak ca dingah, Khrihfabu pi damnak ca dingah Bawipa Pathian nawl ngeih hi innchungkhar damnak, Khrihfabu bu damnak, mi phunpi damnak, fasual mi thlennak, taksa thinlung thlarau damnak, nawl ngei cu thluachuah hmuhnak si. Kan tumtahmi thluachuah vialte hmuhnak dingah nawl ngeih Pathian nawl ngeih ṭha bik. Cucaah nawl ngeih cu na fa chimh ngai lo ngai mi sin va cawng ko. Na fa chimh ngaih tuk ahcun sin a cawn hau lo. Chim ngai lomi na nawl ngai lo pengmi kha sinah khan va cawng ko toidor nun. Zeihmanh a tuah kho lomi na si kha fa zong a thleng kho lomi na si kha vai thei law. Cu hnu nangmah mithi bantuk va um law Bawipa ka va ka fa thlennak ding ahcun mi zong ka ṭah buin ka ngaihthiam hna lai dinfel ka kawl Bawipa duh ning ka kawl law na fa ril mel nangmah thleng kawl thleng viar cang hnga lo maw si lo maw na fa an petu Pathian nawl na van ngaih tikah na fa Bawipa nih thlen piak lai kha na kal cucaah innchungkhar kar kan taksa kan thinlung kan thlarau vialte damnak ca dingah nawl ngeih hi biapi bikmi cu ahcun Pathian nawl ngei cu zeidah a si timi kha tuzan in na tuaktan cang lai. Nu le pa nawl ngeih hi kan fale ca Pathian nawl ngeih. Vale nawl ngeih hi Pathian nawl ngeih. Nupi le nawl ngeih hi Pathian nawl ngeih. Hi nan pulpit cung bak ah kan pa Van Ram Uk nih chim ko kha ka rak ngeih cu. Kai kholh cuahmah lio ah chatpiat ka lu kai thu lio bak ah kan nu nih ngol a ka ti le kai ngol ti kho nan i chin ken maw keimah tu ni lo ka rak kan co kan pet viat cang hna ka le khin khi amai ka mi nang do kan co kan pet cang hna kha A fawi lai lo aw. Ka kha amah nih hi ka na chim le lai van thlami sia ka ngeih le ka chim bia si ku cu aw. Kha ca khan nupi le chim ngai lomi hmai ah khan mu tahchunhnak ah nan pa nih kan nu le kha tuchun cu thlacamnak kal hlah tin va kal duh hlah. I sik lengmang i va kal kha zeihmanh santlai lo. Innchungkhur ka ca zongah ṭhahnem lomi, fale ca zongah mah ca zong ṭhahnem lomi hi na leng lengmang le nan nu nih ka dawt leng hlah mu kan pawng te um ko ti ah khan um ding a si cu aw len ding si lo cu aw. Kan pa kuak hi zu ti hlah na fale nih an in cawn lai tangka lam heu na pum ca thiang thlarau biakinn a hnawm tam dih pasal ka doh lai doh tei tei kho lo mim lo. A cheu cu kuak kai phiat kho lo an ti zu kai phiat kho lo an ti cu aw nan khor lawng te ti cu thong ah kum nga in thlan ah selaw thong chung ah zu ding nga lo cu aw zu ding lo no kum nga um ko la cu aw khor lawng te cu. Kha ca khan mu Bawipa nih nan pum cu thiang thlarau biakinn a si e nan thianter lai ti kan van cawn tikah a si ngai tak. Za chum nih amah ca ai chim lo kanmah ca chim ti van theih i ka thahri nih damnak hmu seh, ka thinlung ka thluak nih ka mit nih ka tak nih hmu seh ti na duh. Rawl van ul ti tampi van din caan tampi van kal tikah kan taksa kan thinlung thlarau dam ṭhan, kan hmur a hning no ṭhan, kan mit an ṭha ṭhan. Tuah taktak khan nawl ngeih. Hika kan fale ca ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si hmaan mi thil zong si nan tuah awk a si ti a tuah taktak mi kha nawl ngeih. Ka khan Pathian bia kha kal. Cucaah Peter zong kha zan kudei sur a vor le tlai kho lo. Peter cu nan thim kan pa le kan cawnpiak bantukin nga an chuah caan zong a theimi Galilee, Galilee ram hrawnghrang i sur thiam taktak mi cuka zawn ah nga an tam dei lai ah chuak kha chuah thei dih nga tlaih nga zuar in a paw ai cawm. Cucu Pathian sunparnak lak a ter a duh tikah zan khuadei vore pam an tlai ti lo. An lung a dongh tukah sur an su dih cang. Bawipa Jesuh cu Simon Peter cungah lehlawng cung van kai le a zoh hna tikah an lung a dong tuk kha hmuh. Peter, Peter va kal law na tlawng kha thu dang deuh ah khin van ṭhial law sur khi vorh ti. Hello, Bawipa zan khuadei kan vor le ka lung a dong tuk a nga lo ka huam ti lo sur mi kan suk cang ti lo. Zan khuadei kan vorh ṭual ma nan kan tlai bak lo sihmanhsehlaw nangmah nih vorh na ka ti ahcun ka vorh lai a ti bak. Bawipa nih tuah a timi tuah kha thluachuah hmuhnak a si. Airem airem le a van vorh cu a tleih tuk lawmmam ah hin a an lawng ka ti chungah pilai tim. Nga kha an dok kho ti lo a tam tuk le. Lamhlapi ummi pawl nga tlai lomi pawl vialte kha rak rau law rak kan bawm u rak kan bawm u hi kan hi. Chim duhmi cu vancung pennak pem ahcun kan thluachuah hmuhmi vialte hi a mu lomi vialte kha rak i hrawm ve law ti si cu. Vancung pennak na pem ahcun mu vancung pennak cu an ṭam ci thil ci lakah fa bik si. Vulei an tu tikah a hong keu ti. A hong keu tikah ti sik an nak vialte lakah a ngan bik a si. A cungah ei awk tam tuk a chuak. A cungah vate zong nih fu ko ti. Vancung pennak na pem ahcun mi me mi ngan kan zate hi hmuh ning dawtnak nun ah kan ṭhang, ngaihthiamnak nun ah kan ṭhang, toidor kan ṭhang, a nawl ngei kan ṭhan tikah cun cu nih a chuahpi mi thluachuah paoh kan cungah tlai dih cu. Mihme te ka ti hlah, ti hlah, numei ka si ti hlah. Zeidah zeidah ti duh hlah. Vancung pennak na pem ahcun a thluachuah ngan tukmi si aw. Kanmah te hna man pe khamnak thawngṭha si lo vancung pennak thawngṭha kan chim lo tluk tluk in mi vialte an kekkuai dih cu. Kan thluachuah ngan tuk. Tam tuk Peter nih a tlaih tikah Peter ka hong chuak le Bawipa kai lawm taktak si a ti lo, a kut tlai lo. Pathian sunparnak kha Pathian nawlngeih hi a ngan a thluachuah a ngan tuk ti a van hmuh tikah a rian nan a ke a khup ai bil le Bawipa kei cu misual ka si hong ka kalh tak ko ti cu. Bawipa a lian ngan tukmi ka siang kan siangpahrang hi aw a thil ti khawhnak le a power taktak hi thei ve law co ve taktak law a rumnak hi co ve law na siangpahrang hi chia ve law nai phurhlaw ngam bal lai lo. Na zirtia ngam lai lo, nai ua ngam lai lo, keimah nai ti ngam lai lo. Jesuh ke ram ah na kun zungzal kha. Kan nih kan kun zungzal kul lo nga lo te. Cucaah Bawipa nih zeiti Peter phundang in tuah kan timi na tuah na hmu ko lo maw hi na tlaihmi hi rak vor hlah law na cei hnga ti so Peter nih timi cu asra Bawipa nih timi cu Bible lo ka van kau tap than lai tuah kan timi na tuah i ka nawl na ngai bak thluachuah na co bak atu cu nga tlaih tuk tak in nai cawm ti lai lo minung tlei in nai cawm cang lai ti khi cu nga na tlai ti lai lo minung na tlai cang lai ti cu kha kei zong sushi dawr tampi nei mi ka si bawipa aw ka van theih kha vialte ka van hlawt dih bawipa nih training ka van ka pek i minung na tlai cang lai kan cawm lai na lu nak bawk ka lut lai na chuah nak bawk ka chuak lai 2019 ka rat lio khan Melbourne ah ka timi cu ka naupa Efia pa le pawl kha ka ti hna cu nan ram ah hin ka luh mannak inn paoh thluachuah nan hmu dih lai ka luh mannak Khrihfabu paoh thluachuah nan hmu lai ka rak ti cu Efia pa nih timi cu a lungthli na ruahmi aw zeitin a si kho tak hnga maw ka ti ti asinain ka kal hnu kum khat kum hnih ka zoh ti le kum khat hrawng a zoh ah khan na chimmi hi zakal 95% a tling dih ti cu Khi ka naupa khi mu Bawipa nih khiti hman ding zong ka rak thei cang cu. Zero American ka hon ka te khan mu keimah sin a um pengmi ai ka hon ka te mi te sorry. Amak tilak timi cu maka Bawipa nih van tong cawi tilak timi si. Kha van kal chan ko si law minung tleih ah kan hman cang lai ti. Cucaah kan Pathian nih a duh bikmi cu nawl ngeih si kan ti. Nu le pa nih kan duh bikmi cu fale nawl ngeih si. Atu ah kan fale nih khin mu nu le pa nan kan lawmhter kho lai lo tangka nan hmu kho lo nu le pa kan i lawmh biknak cu ka fapa ihnak khan ah Bible ca a rel cuahmah cu nih cun tangka thongthong nak kan nuamhter deuh ka fapa rawl a ul ka fapa ihnak khan chungah thla cam cuahmah ko Bible ca rel cuahmah ko timi cu tangka nakin kan duh deuh cucu kan fale nan theih awk cu Cucaah tuzing ka zan ka chim bantuk khan vawleicung ah kan hringsortu dingah minung tampi ser hna lo. Evi le Adam lawng a ser hna le Bawipa nawl tu ngai lo Satan nawl an ngaih. Cucaah chiat a serh bak ve hna. Nawl ngai lomi hna covo an co bak. Ei lo tein rak um hna selaw vawleicung minung zeitluk dah kan rak ṭhat hnga mu. Lungre um lai lo, zawt um lai lo. Pathian thlarau kan chung amah nih khin a kan uk lai, a kan control lai cu. Evi le Adam thingthei ei hlan i nun kan si lai cu. An ei ruangah kan rawk dih ko cu vawlei cungah hin. Cu ruangah pahnih lawng nan si kan ngaihthiam hna ti lo. Kan Pathian cu a ding tuk. Nawl ngai lomi hna covo an co. Tuzan tu hi ka zongah hin tahchunhnak ah mu ka chim tawn. Fa pahnih na nei lai i na fa ven si. Le na fa pakhat nih an lawmhter tuk. Pakhat nih a ngeih na ngeih chiatter peng. Tangka du paoh hlo motor pa zu ding pa an hrocer pa. Pakhat nih le papa an hak peng, an hnamh peng, nan i kom peng, rian na fialmi vialte a tuah dih. Hodah na dawt deuh lai? Chim ngaimi pa hme the. A piangtharmi pahnih kan um, a nawl ngai deuh paoh Pathian a kan dawt deuh. Thluachuah kan hmu deuh. Kan thlacamnak zong a kan leh thluahmah ko cu. Ai dang tuk, a benefit ai dang tuk, a thluachuah ai dang tuk. Mi tampi nih piangthar i thluachuah munak tin nemam nemam a piangthar i a nawl ngaimi lawng nih kan hmuh lai. Evangelist cheukhat hawikom pawl zong nih na pianthar cun Bawipa nih ṭau an lak dih lai Bible ah ka hmu lo. Pianthar cu hell tlak lonak vancung kainak pianthar nu Pathian nawl ngeih nawl biazul cu thluachuah ruh cawk lo. Cucaah Peter zong nih nawl ngeih thluachuah a co bak. Nawl ka pekmi hna cu hmai pei si ko cu kha. Kan fale nih kan nawl kan ngei lo kan kan lung a fak tuk si kaw. Kan nih nin te Pathian nawl kan ngai ve maw? Atu mi piangthar nih te Bawipa nawl kan ngai ve maw? Nangmah te van i check ta hmanh. Na lungput khi van i check ta hmanh. Na tuahsernak van i check ta hmanh. Bawipa duh lomi na tuahmi paoh cu nawl ngei lo lawng ti si aw. Nawl ngai cian kan chuak lo ke zong ka piangthar nawl ka rak ngai lo. Bawipa nih a hmang tuk ko nain. A zan kha cu ding ka co ti lo. Cu ruangah 2020 cu hlan cu nawl ngei cu ka kawl lengmang ko nain 2021 kum dong ah khan I mean kum thok ka mi te kha ka cam. Bawipa na nawl ka ngai bak lai promise kan pek. Ka ṭah bu zong mi ka ngaihthiam dih hna lai. Ni nga bak rawl kul cu. Ka thluachuah hmuh ning nawl ka ngai bak ve. Ka nupi nih ka nupi nih ka duh lo nawn ning a van ka ti zongah eh ka nupi hin ngaihthiam ding ah van ka thlah piak cang ti ka tlaih colh. Kha ta khan nun ka cawng le Bawipa nih khuaruahhar thluachuah ka pek ko cu. Nawl ngaih a ṭha timi nih thluachuah an co lai maw? Co hlah. A ngai bak mi mi ka thluachuah an co la. Jeremiah a ngan pasarih me 23 ah nawl ka pekmi hna cu mah hi pei si ko cu ti. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khuaawng pemh nan duh ahcun ka nawlbia zul ko ca ka ti. Vawleicung nan nun chungah hin thluachuah mu nan duh ahcun ka nawlbia ngai ko ca zul ko ca ka ti ti. Sihmanhsehlaw nge an duh lo i zeizong an rel duh lo. Anmah lungkhonnak tu kha an zulh deuh. I zei an rel lo ti. Cucaah hmailei a fong lo hnulei in kir ti cu. Bawipa nawl ngei ahcun zumhnak le ṭhan ding, ngaihthiam nun ah ṭhan ding, toidor nun ah ṭhan ding, nu le va dawt ah ṭhan ding, Bible cel ah ṭhan ding, pechan nun ah ṭhan ding, ṭhan ding a simi kha ka nawl nan ngei lo caah nan tla thluahmah ti cu. A ṭhang lomi tang cheu nolh peng ngah lo te. Tang riat nolh peng ngah lo, na awl lo cun tang kua na kai kho bal lo cu. Camin puai na sung ahcun ka khin kai ngah ti lo cunglei i khawt ko si ti lo. A tang ah um peng si. Australia citizenship a phimi pawl na sung ahcun zeitindah citizenship na lak khawh lai? Awn rengreng hau caw. Cucaah nawl kan pekmi hna vialte hi nan zul lo i nanmah lungkhonnak tu kha nan i ret deuh caah hmailei ah ṭhang loin a zeizong kong ah ṭhang lo hnulei nan kir ṭhan ti cu. Cheu le bang cu kan pian thaka hna kan ngai ṭhan cu. Kei hi Bawipa nih a ka zaangfah i ka rak pianthar ka hrawng Pathian aw ka theihmi hrawng hrang hna cu atu ahcun tang cheu le tang 20 in ai dang. Ka ṭhang tuk lawmmam. Ṭhan ding a si. Deuteronomy a ngan 30 me pahra ah hi nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a phungbia le a nawlbia hna kha ulh awkah nannih nih Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i Bawipa nan Pathian lei ah nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak le eh, nan ruahnak dihlak in nan i mer paohpaoh ahcun aan rumter hna lai ti. Thinlung i rum, thlarau i rum, tuahmi kimi khong ton siang kai nak thluachuah mu. Zei bantuk small business tuah zongah thluachuah mu. Kan tuah tuanmi kip ah thluachuah munak cu Bawipa nih ka nawl ngai ko ca ka ti ti si. Cu lawng si loin Bawipa na Pathian nih na thinlung dihlak na kawl lai, na ruahnak nih na kawl lai. Ka nawlbia nih ul kan timi na ul ahcun hi an rumter hna lai ti. Deuteronomy ngan 30 relnak pahra ah an rumter hna lai. Rum kan duh dih, mi piangthar mi rum. Rum vialte lakah ṭha bik ka timi cu Melbourne zong ka chimmi cu rum vialte lakah ṭha bikmi cu toidor nu nih rum, mi ngaihthiam nu nih rum, pekchan nu nih rum, Bawipa nawl ngaih i rum, dinfel i rum. Cu rumnak nih a hrinmi kha cu kan rut cawk lai lo, kan rut cawk lai lo. Zei kan ti kha teinak lakah sang bikmi cu leh lo. Kan tei hna ruan tiah Pa Pathian sin kan rak tei diam cang. Ka chim lengmang minung hmai ah siloin Pathian hmai ah teitu si duh ahcun thluachuah i ham thiam duh ahcun minung hmai ah sung lengmang a hau. Na ngam zat ka ngam Satan ai lawm tuk. Dai te um tak Satan a sung a cawl kho lo. Zeicahtiah nihin ah kan pekmi hna nawlbia hi nan caah a har tukmi le nan phak khawh leng a si lo ti. Tutan kan cawnmi vialte le kan Bible hi kan tuah khawh lo ding thil Bawipa nih kan khinh lo. Kan ca har tukmi si lo. Kan i tim lo hrim a kawl zong kawl lo. Bible carel zong a har ṭung lo. Thlacam zong a har ṭung lo. Thlacam Bawipa he chawnh hei tuak law. Kan dawtmi kan nupi le nikhat ah chawn lo kan um khawh ṭung lo. Kei zong ka nupi le ka fale in ka ngai ka ngai ve nei chawn lo nga lo te kan chawn peng. Fale zong chawn hau. Van le vawlei sertu Pathian nih chawn duh lo zeitin mi kan um la. A si thiam lomi cu nunnak changreu nunnak changreu Bible rel ei duh lo dah khun ah si kho lo te. Nan tuah khawh lomi si lo, nan phak khawh lomi si lo, nan tuah khawh ding hi ka theih Bawipa nih kan pek hna. Tutan kan cawnmi vialte a har tukmi thil pakhat um lo. Nan hmai ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak ka chiah kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei ka kawh hna ti. Pathian nih nan hmai ah Laimi vialte hna thluachuahnak le chiatsernak kan chiahpiak hna hi i thim u ti amah Pathian nih a control lo. Kanmah kut chung am cang. Kanmah nih thim choi reih kan nei cang. Cucaah nan hmai ah thluachuahnak le chiatsernak ka chiah. A hngaltu ah van le vawlei ka kawh hna. Cucaah khi Bible ka van kauhter lai. Nan techin fapar tiang in mi thluachuak nan si nakhnga nunnak i thim tuah, ka nawl ngei i thim tuah ti si. Bawipa nawl kan ngei lo te tik theipar cu fasual nan nei ti lai. A tangah kan cawn cuahmah lai. Australia phak zong i a diriam kho ti lo mi na si ti la. Cucaah mai cu khoi Chikat te mu. Tuak u law Jonah kha Pathian nawl a ngei lo caah harsatnak fak tuk na tong. Mi piangthar hi Bawipa nawl kan ngei lo cun na chung thlarau lawmnak tiang na thlau te lai. Bible ca na relmi a thaw tuk tawnmi kha na mit ku te lai, a thaw ti lai lo. Thla na cammi Bawipa i chawnh a nuam tukmi kha pak man nuam ti lai lo. Cu ah cun a har tukmi cu rawl ulh hau cang bantuk ahcun. Jonah zong Bawipa nawl ngai lo i ai citmi ti le ai tho dih ai let dih. Innchungkhar kar pa bik nawl na ngei lo cun nan innchungkhar cu tilet a tho zungzal la. Tilet thawhnak nih Bawipa hmai in kunter te la mi piangthar na si ahcun. An kunter te la le rawl ulhnak te nan dawi te la cu. Kha caah David siangpahrang zong Pathian nawl a ngaih lo caah a chung thlarau lawmnak vialte a thlau dih. Thiang thlarau cawlcanghnak a thei cangmi nupa cu kan chung thlarau ai lawm ti lo cun kan ro dih. Rawl ei zong a nuam lo, i zong a nuam lo, len zong a nuam lo. Khamnak co lawng a simi thiang thlarau cawlcanghnak thei lomi cu na fil kho lai lo eh. Kan nih pawl Bawipa nih kan zaangfah thiang thlarau nih hruaimi kan si caah kan chung thlarau hi a ngaihchiat kan celh ti lo. Kan ro dih. Kha ca khan David siangpahrang zong a ro dih. Na kham lawmnak chungin a chuakmi lawmnak kha ka pe ṭhan law ti. Khamnak a hal lo. Isaiah 51 relnak le ni ah khamnak ka pe ti lo. Na kham lawmnak chung na chuakmi lawmnak thiang thlarau lawmnak hal cu. Na cungah thiang thlarau ngaihchia te lai. Bawipa nawl na ngei lo tikah Efesa ngan pali me 30 ah cun Pathian thiang thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti. Dawtmi u le nau le vialte hna, Bawipa nawl kan ngei lo tikah Bawipa ngaihchia. Hell taknak cu si lo nain aw, kan thinlung kan thlarau zaw. Na nupi ke ngaihchiatter tuk law, a duh lomi fak tuk in tuah law, nan i ṭhen lai lo nain ei zong a nuam lo, i zong a nuam lo, innchung nuam lo, a mui dih. Zeitik ah nuam ṭhan? Kan nu ka dawt ka ngaithiam mu, ka tuah ti lai lo, ka tuah sualmi si tiah na mui ah na langhter, na aw na langhter i tuah ti lo na um tikah nu le va duhdawtnak ṭhang ṭhan si lo maw? Innchungkhar a ceu ṭhan si lo maw? Kha bantuk kan a voi voi zat khi ta Pathian ngei na chiater hnga, a nawl zong nawl bal fawn lo. Bawipa nawl kan ngei lo tikah Pathian kan cung ngaihchia cu. Nawl ding a si, nawl ding a si, ka nawl zungzal. Kan chim cang na ka nawlmi vialte ka chim cang. Kan mipiang thar pawl Bawipa nawl kan ngei lo tikah zeidah kan ton lai? An sual ruangah khan dan ka tat hna lai i palhnak an tuahmi ruangah fungfeng ka tuk hna lai ti hell ah ka thlak hna lai ti lo. Salm 89 relnak 32 ah mipiang thar cia pawl kan innchungkhar thinlung a dam kho ti lo e, ka thinlung a zaw e, ka fa chim ngai lo e, ka va zeitin dek um e, kan motor ai rawk lengmang e, rianṭuannak kan i sukhak lengmang e, nawl ngai lo mi hna covo mi te. Pathian nih opin khan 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 tuah ti lo cu thil ser vialte hi kan fal zong Bawipa nih kan tonmi vialte hi Bawipa cawnpiaknak lawng te si dih. Salm 89 relnak 32 ah an sual ruangah dan ka tat hna lai. Palhnak an tuahmi ruangah fungfek ka tuk hna lai ti. Cucaah Pathian nih a kan dawt lo si loin a piangthar bakmi cu Bawipa duh lo ning sau nawn kan um tikah accident tonnak in an tuk te lai. Fachim ngai lo in an tuk lai, zawtnak an tuk lai cu. Hi kan pei ka dawtmi cu ka chimhrin tawn hna, dan ka tat tawn hna. Cucaah i biatak u law nan sualnak kha mertak u ti cu. Kan fale chim ngai lomi khi zoh sawh phung si tung lo, homan in zoh sawh bal lo cu. Pa te tuah hlah, nu te tuah hlah. An tuah lengmang. Zia tuah hlah kan ti na tuah. Thil ṭhalo tuah. Zia na tuah kan bengh hna. Kha bantuk khan thinlung nom lo na na hna. Nawl nan ngai lo tikah a phunphun na hna chim nan ngai lo. Cu tikah cun motor accident motor accident fakpi tonnak an auh hna. Zethin kan thei lo. A cheu cu fale a fel ko bakmi bak ti sualnak an auh hna. Zethin kan thei lo. Nawl ngai lomi hna sinak a si kha. Cucaah harnak nan inmi cu nan pa nih an pekmi hna harnak a si ti bantuk in ko u. Zeicahtiah nan innak nih khan Pathian nih a fale bantukin an ti hna kha a langhter. Fa a simi paoh cu pa nih a velh bal lomi hotel um hnga maw? Fadang kha a velh dan a tat hna i nannih cu dan an tat ṭung hna lo ahcun nannih cu fa taktak si lo fa ei nan ti nan si tinak a si ti Hebrew a ngan pa 12 relnak pasarih pariat ah mipiangthar kan nih pawl hi Pathian nawl kan ngei lo tikah a kan cawnpiak peng. Ka piangthar rua te nai ruai na duh paoh mi Bawipa chimhrinnak na ton lo cun mi piangthar taktak lo simi thluak i piangthar mi pawl Khrih chung a rami nunnak tak ne lum pawl si lai. Kan Pathian ṭihnung tukmi si. Solomon ka man ka pei David siangpahrang tin ti cu Samuel pahnihnak a ngan pasarih me ah keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa si lai. Ṭhatlonak a tuah tikah minung fung le minung fapa hna tuknak vual in ka ṭhuat lai ti. Na fapa David pa Solomon si ca ka zuh lai ti lo. Chim a ngaih lo tikah pa nih fung in kan fale kan tuk hna bantukin ka ṭhuat bak lai ti. Ka zuh lai ti lo. Hika zawn an zoh hmanh Bawipa nawl kan ngei lo tikah ram pumpi tiang nih a tuar. Israel mi an i muai cawk lo nawl an ngeih lo tikah Amos a ngan pali relnak paruk nan khua chungah mangṭam a tluntertu le ti mangṭam kha kan darat Pathian sin a ra nan inn chungah rawl ei awk ngei lo an tuahtu hna i nan inn chungah rawl ei awk ngei lo in an tuahtu hna i keimah ka si ti Nan inn chungah rawl ei awk ngei lo tuahtu hna, nan ram pumpi mangṭam a tluntertu hi van le vawlei sertu keimah ka si zeitlai lo fasual an neihtertu hna keimah, zawtnak an neihtertu hna keimah, thluachuah an petu hna keimah, ramdeihnak an petu hna keimah. Rawl ṭuan caan tiang ah wait wait slow slow sihmanhsehlaw keimah sinah nan kir duh hlei lo ti zawt sala mangtlam rawi awk ngei lo kan ṭhuat hna zongah nan inn chungah rawl um ti lo zongah keimah sinah kir i zachin nan thei hlei lo. Nan inn chungah a har tukmi problem hon tikah hin zachin caan cu Bawi kun cikcek i cylinder caan cu rawl ṭuan caan tiangah thathum aa duh rih lio ah Israel mi nih mangṭam a tlun tikah Pathian sin kir le Pathian kawl thei loin rawl vuinak dingah thlathum te lawng ai ba cang ee an ti le rawl thaw kan ei cang lan ti le Pathian a thinang le ruahpi sur lo na kham dih rawl ṭuan awk ṭha ti lo a ca ai rawk dih Zeithlai lo kan fale an cu an cuza cang lai kan cawm lai ti lakah anmah kong ah thih kan i tim. Rawk dih. Khua pakhat cungah ruah ka surter ko lai i khuadang pakhat cungah sur lo kumter ko lai ti. Phundang chim ahcun Pathian nawl ngaimi innchungkhar kar lei thluachuah van thluachuah an hmuh cu ma lio ah mi piangthar chim ngai lomi ai ua feimi mi ṭhalo mi innchungkhar kar cu an piangthar ko nain thi tikah vancung kai ko lo nain an nun chungah hell he buai pengmi piangthar cio cio kan i dang tuk lai. Ka kha Bawipa nih kan cawnpiakmi si. Cucaah Bawipa nawl ngei cu zeidah si? Kanmah te lawng kan um ah hin Bawipa nih a ka hmuh peng ti ralring te nun peng hi si aw. Zoh u law, ka tuahmi vialte kha na hngal dih. Lamhlapi khin ka ruahnak vialte na hngal dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah seh, na ka hmuh. Ka tuahmi vialte na hngalh dih. Na thlarau sin khuazeidah ka zam khawh lai? Na hmaikan khuazeidah kaa thuh khawh lai? Mi piangthar vialte Pathian ai thup kho ding kan um lo. Li chim kho ding kan um lo. Rian kan ṭuan zong kan hmuh, motor kan mawng zong kan hmuh, kan nupi nih kan hmuh lo zong kan hmuh, kan vale kan hmuh, vale nih hmuh lo zong kan hmuh, kan fale vialte nu le pa nih hmuh lo zongah inn ah khan nan tuahmi Pathian nih cun dah mei ceuhmi nak fiang deuh na hmuh. Li nga lo. Ka pa ka pa nih ka hmu lo ti nga lo, ka saza nih ka hmu lo ti nga lo, Pathian nih hmu lo mi nei lo. Salm 139 Salm 139 relnak pakhat ka relmi si. Cucaah nawlngei nun cawn timi cu rianṭuannak hmun i rianṭuanmi lawngte nan si. Rianṭuannak hmun i boss te nih hmu ngai i felter ngang i boss te hmu ngan lo a chawng khumi pawl kha mi hrokhrol bak kan si. Si ko lo maw? Boss te hmu ngan i felter ngang boss te van ngal i hnuai nai hnuai nai. Na fa nih an cawn la daw. Cupai ka ti lengmang cu an ni lengmang cu. Motor mong i palik um lo i a ving ving i mong palik mu le caka huam sam te bawng mi kha merok bak kan si. Ka chim lengmang mi na ngei ko la cu ka thei ko cu. Camera mi a hmaan ah ka thlak sual la ti ti ngang huam sam te mong. Camera lo nih a rak khawh chung mi pawl kha mi piangthar mi hrokhrol. Kei zong a hlan ah ka rak si ve cu ka kha. Vancung pennak ka van pe le nemam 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 ka duh nemam lo. Palik mu hau lo, camera hau lo. Speed limit khi 75 an tial. Ma khi an ti ning te zul. Nawl ngeih. Ka khin na duh mawng la an in tlaih te la le nawl ngai lomi hna covo na co te la. A van in tlaih le a poi khawh ning na ti cu poi hlah tlaih bak ding su khi. Tlaih lo tu ka pei poi mi si cu. Zurit bu motor mong hlau lo tiah an kan dawt tuk. An thi lai an ti lam in an kan congh dih. Law an suai viar ko zul dingah law zul dingah an suar dih. Khi pinah khan an thi pet la ti kan phang le palik nih an kan congh dih camera an chia dih. Cu zong hi dubo mong mi lam cu zurit mi mong mi cu an tlaih hna le kei cu ka ti cu zurit bu motor a kai mi cu na hmuh ahcun palik au piak ding cu a ṭha tuk cu. Zia zurit lo bu man ṭha ti kan mong kan i pah lamang cu an i pah lamang cu. Cu zurit bu mong kha ṭihnung tuk cang cu. Na dawt ahcun ka khin officer ka khin atu ka ri tuk khi na kal lo ah a pa dih cang la khi. Dawt si ka kha dawt si ka capo si lo. Cucaah Bawipa fale hna, thaizing thawk in cun zei ruang dah stop sign in ṭial dir tinak so dir ding su dir lo muang lamang ca an in tlaih te ko lai cu. Kha ca khan kei zong motor pathum ka nei ve le kei insurance hi tlawmpal ti lo za som nga long su. Zei ruangah ka record a ṭha tuk cu. Kai pa bal lo speed limit cover lon pi ka mong bal lo. Ralring tein ka mong le Washington DC ah khin insurance man a fak tuk. Cu ahcun pathum ka nei nain a insurance zal 50 lawng si kha. Nawl ngaimi hna covo ka co. A cheu cu tlangval pawl, a cheu kan patung no pawl cu an motor bill nak in insurance tam deuh. An thi lo lawng si cu. Motor ṭha cawk an duh cawk kho ti lo. Zeiruangah nawl ngai lomi hna covo co cang cu. Taza ke khawh a chuakmi zong tampi hoi cu. Cucaah cun Thaizing thawk in nawl ngei nun cawn timi cu motor mong ah Bawipa nih ka hmuh peng ko blik mu hau lo nai ralring lai a hnu ah na chung ai khumh te lai cu khata kan ke zong ka mong vi cu le ka hin sal hna nan bawi le kha ther le phang bu te nan nawl ngai hna u Bawi Khrih rian nan ṭuan i lungthin tak te nan ṭuan bantuk khan an nawl nan ngeih hna nak zong ah cun lungthin tak tein ngai hna u ti Efesa ngan paruk me panga sal rian ṭuan mi lawngte kan si. Mirang, Minak, Spain, Korea, hi Australia minung sinah rian kan ṭuan. An pianthar lawng ah ti lo, nanmah zohkhenhtu dingah bawi an si cang caah an nawl na va ngeih hna lai i kha nawl na va ngeih tikah khan Pathian nawl ka ngai ti na ruah lai ti si cu. An in zoh hna lio lawngah an lungtong ding um hlah u ti. Efesa ngan paruk me paruk ah an in zoh lio lawngah hin an lungtong ding zuam hlah um hlah u. Sihmanhsehlaw Bawi Khrih sal nan si bantukin Pathian duhmi kha nan lungthin tak tein tuah u. Rian nan ṭuan tikah minung minung rian men kan ṭuan ti loin Pathian rian ka ṭuan tin ṭuan u. Bawipa rian ka ṭuan tin mu. Kha kan nun va cawng ve. Kei zong sushi rak tuah lio khan dawr neitu um lo. Du ah tuan te phak khawh, du tlai pi phak khawh. Pasarih ah ka phan lai, pasarih peng. Pakhat a cheu ka lo lai, pakhat peng, pakhat a cheu peng. Nga ka piak na ka tik zong ah Bawipa nih ka hmuh peng dawr nei tu mu hau lo. Curuang ka fel tuk caah anmah chung nih zarh khat ah thong thum an zuar mi kha thong thum le zariat zakua thong li ka zuar cu aw. Laka hoi dang thong khat le zaruk an pek hna tikah thong hnih le zaruk an ka pek ve cu kha. Nawl ngai mi hna covo ko co ko si lo maw? Mi mit hmuh lo tikah mi mit hmuh lo nak hmun ah na din fel tuk in na tuah na nawl na ngeimi khi Pathian nih an hmuh dih. Na fel lo man vialte an hmuh dih. Na luat bal lai lo. Fale dawt timi cu fel taktak nun ka ti kha. A van ti ṭhanmi cu Bawipa nih mi vialte kha sal an si zongah miluat an si zongah thil ṭha an tuahmi ruangah khan laksawng a pek cio hna lai ti kha va hngal zungzal u. Nannih bawi pawl cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan salle cungah khan tlerh le um ve u. Tlerh le khonh kha hmang hlah u. Nanmah he nan salle he vancung i ummi bawi pakhat ta nan si kha hngal zungzal u. Cu bawi nih cun ahohmanh duhdanh loin bia a ceih hna lai ti kha philh hlah u ti. Kan fel man, kan din man, Bawipa ca ka ṭuan ti lungput kan ṭuan man vialte kan co dih lai i a chong na khu man, thil ṭhalo na tuah man, li na chim man cu a tom tom in na zun ve te lai. A nga lo. Zehthlai lo. Motor mong i sikan nei lo pi mong i tlaih hei khat fam cu zun ve. Felte mong peng zun ve. Kan hnulei ka rat lio ka chim ko kha. Ka nupi ha ṭha lo le a ha ka pi lak ti cu ani a rau deuh vak le kan tlai deng mang cang le moron ka hngah cu van ra cang kan tlai la hi ka dawt ka ti a van ra kan tlai cang tikah cun kai hnawh le motor ka rian riang te ka mong cang cu kan nu nih ka dawt na motor mong rang ko e ti le kan tlai cang la hi ka ti cu cu ahcun chuk nawn si le ka rang ngai cu eh palik pahnih nih dur bik in ka bi le an ka don cang cu tuak hmanh hong hong Ka khin van maw te ka ka dir cu. Cu ah officer pa nih khan ka driving license driving license a ka hal ka pek. Cu kar ahcun kan doctor nu ka chawnh ve. Eh ka lampi hi kan vei sual le kan tlai ka ti la. Poi lo huam sam in van ti ve. Kan tlai na kan tlai sual la ti la kan tlai chin chin. Cu ahcun ka driving record van zoh tikah a ka timi cu ka lungchung ka ruahmi cu Bawipa an ka tlaih awk bak si. Lam ah law ṭha tein an zulh ai ṭial ko na bak in ka zul lo. An ka tlaih lo tu an pal an ka tlaih tu hin a hmaan mi si ka ti ko. Ka lungchung ka ruah cang cu. Cu ahcun palik para le ya na record ṭhat tuk cung zeitin na um ti le officer vei aw tu hi ka nupi ha kan pi lai dak sin ka ti le kan i hnawh tuk nak ah kan tlai ruang ah si ka ti le a ze si maw va kal u va kal u rian dang te ka ti cu. Ka nawl ka ngei lo ruangah ka tlaih ko na khan ka nawl ngei cia vialte nih khan a rak khuh ṭhan cu. Cucaah cun nan ram zongah si ko lai tiah ka ruah ko American ram zongah sualnak tuah tikah khin palek nih an zohmi cu driving record khi an zoh colh cu aw. Driving record a chiat tuk ahcun mi hrokhrol bak a kan theih cu aw. Asinain a dang i a ṭhat driving record khi a ṭhat tuk ahcun nifatin pharet bantuk ni dat mi si ca e ai chuah sual a si ti khi tampi mi a bawm ti si cu. Kha ca khan sal hna nan bawi le kha zeizong kong ah an nawl ngai hna u ti. Na bawtpa miṭhalo nawl ngeih har ngai la kha an hua ngaimi nawl ngeih har la ngai la kha. Kolosai ngan pathum a mi pahnih ah phundang ka chim lai mu. Khrihfa pa an thimmi nak i 12 a si hnga. Na uar lo ngaimi a zia na thei ngaimi khi a nawl va ngai hmanh zei ruangah Khrihfa pa si ruangah khin na celh na lo tein a nawl va ngai hmanh thluachuah ngan tuk la cu. Har ko lo maw? Har tuk. Cunglei bawi kan mah uktu chiah ding minak pa mirang pa a kan hro ciar lengmang mi mu. Thi deng ma an nawl va ngai a thluachuah ngan tuk cu. Mah belte Pathian nawl ka ngai. Na nupi nawl hmanh na ngeih khawh lo cun Pathian nawl ka ngai la timi cu ka zum bak lo. Na va hmanh na upat khawh lo Pathian ka upat timi ka zum fawn lo. Kan fa zong nih na hring an hringtu na nu le pa mithmuh Pathian simi a nawl na ngeih lo cun Pathian nawl cu ka ngai la ti duh hlah. Ka zum phun si bak lo. Zeiruangah cun Pathian ka duh tuk ka kawl tuk. An mithmuh lawngah an lungton i zuam loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. Zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak tein ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian an ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ti. Zeiruangah? Pathian kan muai kho lo, kan tawng kho lo. Minung hawi atu ah Bible nih a kan cawnpiakmi hi sal rian nan ṭuan zong a nawl nan ngei la ti ngeih kha Pathian nawl ngeih sang cu. Zeiruangah Pathian na tawng kho lo te? Na muai kho lo. Voi tampi ka chim bantukin Noah kha Bawipa nih lawng na sak lai, a tung pe zili le pe 50, a vang pe 40 le pe nga, a san pe 40 le pe nga na sak lai a tiah khan nan family pariat nan lut lai, inn zuat saṭil, ram tlong saram, a nu le pa na luhpi lai tiah khan a ka huam lo, ka huam lo, a har tuk la ti lo. Sa a ti a sak bak, an nung bak. Kum za le kum 20 sak an ti sau khawh ding aw. Nan innchungkhur khar vancung kainak ding an ni hnih thum thla khat si lo. Nunnak pek a hau, caan pek a hau. Khamnak lawpi chung luhnak dingah Bawipa nawl ngei hau. Genesis a ngan paruk a meli thum in kan zoh tik kan hmuh. Zohhmanh nawlngeih hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngeih hi tukawng hna thaunak in ṭha deuh ti. Samuel pakhatnak a ngan hlei nga hme 22 ah Israel mi nih an i pal bak komi cu a nawl ngei le dinnak in kawl loin tukawng le kelinei le zeidah zeidah Bawipa lawmhter an tim zimui lawmhter tim hi nakin nawl ngei nih ka lung a ka lawmhter deuh ti cu Samuel kong kan hmuh. Samuel nih Saul sinah kal tikah Amalek mi hna kha an ci na hmih hna lai. Phundang in Bawipa nih pi hna lai. An siangpahrang na cik na tan dih lai. Tarnu tarpa faneu sem tiang na tan dih hna an lo vial na khang dih lai. A va kal a va kal i a va that ko nain siangpahrang a nung in tlaih a kek tlaih. Tum cawtum kha a nung in a tlaih hna. Tikah Pathian a thinhang tuk. Ziah tuah kan timi tuah lo. Siangpahrang i ka thimi kaa ngaihchih bak. Amah nak ṭha deuh ka thim cang a ti. Va chim a va kal. Samuel nih ziah Bawipa nih tuan timi tuah lo. Na hlawt caan hlawt ve cang hi. Nangmah nak ṭha deuh kawl cang ti. Ka tuah dih ko ee. Ka na khua chung i cawtum pawt thawng a lutmi zei ka si ne. Hi cu mu prophet raithawi amah Pathian ca raithawinak dingah cawtum le tuthau thaunak van tlaih hna tik si ko. Akek siangpahrang nung in tlaih. Khan nih khan alom ter lo rim va that na tha vial kha lom tu nawl ngei so that ti lo. Cu tikah Bawipa nih hlawt bak. Cucaah cun a van timi cu zohhmanh zohhmanh nawl ngeih hi raithawinak nak a ṭha deuh i amah biangeih hi tukawng hna thaunak ṭha deuh. Laitlang zong kan kan nu le kan pa pawl nih palh tawnmi cu Israel pennak kan ṭhai Israel pennak nan ṭhai kho lai lo. Khrih nih pennak thar a kan dirhpiakmi nan ṭhai lai. Cucun cawimawi in tuah a ṭha maw ṭha ko eh? Ṭha lo ka tinak si lo. A sullam zong khi ka thei tuk lo. Asinain cawimawinak hin mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter deuh, toidor nih lawmhter deuh. Va le upat, fa le fel te cun Pathian duhning te hruai nih Bawipa lawmhter deuh. Atu cawimawi nan tuah ko nan nan zia a ai thleng kho lo. Nan i phorhlaw a si ko lo. Hi ruangah pei fachual nan nei peng hi ka ti ko hna Laitlang zongah. Kan nu pakhat hoina cu a fapa engineering si aw. Cawimawi voi hnih tuah cang cu aw. A fapa cu a sual tuk tikah a nu nih zeiti a pa nih zeiti hi kan fa hi fa pakhat lawng neimi si tuak law nu pakhat pa pakhat thi selaw kan ca ṭha deuh in ka ti ko cu. Kei nih ka timi cu ah nan i palh dih. Chungchuak fa ngai te a ṭhat deuh i dawt i ṭhat lo deuh dawt lo deuh. Cawimawi hmai voi hnih nan tuah ne lo hme maw? Hi cawimawi voi hra tuah nakin nan chungchuak fa a palh zong i ngaihthiam dawt cikcek hi Bawipa nih deuh na thei lo maw? An ka ṭah hnawh cang cu kan thei bak lo ti kan i palhmi tam tuk Pathian biak kong ah hin. Kan hawinu pakhat nih le kan nu pakhat nih alam zungzal crusade ka tuah le zarh hnih chung alam peng cu. A fapa cu maw ve lo eh amah an nu cu maw ve lo zu a ding tuk le a hawi le ki ṭhan tum ziah zu nan ri thawi chun pia ti an nih sawh an capo. A thinhang a caan rak sau cang lai cu. Kan inn a ra ciammam le minung tam tuk in ka leng caw. Sia chum dai riu dai riu ti zeidah ka ti le ka fapa hi ka thin a khan tuk cang le a thih khawh nak hnga thla ka cam piak u ti tuk hmanh. A si kho lomi ka timi cu lam ti hlah batuk. Na fa zei na tuah kho lai lo kha bantuk tuah hlah a thi tak cu a kuvi thi tak cu tuk hmanh. Mah chung chuak fa ngaihthiam khawh lo. Cu Pathian ṭhatnak kong chim thiam ngai. Hallelujah ti lengmang. Kalin nei mi zong tha fawn. Eh, cawimawi tuah fawn. Hi thawi mi le lam vialte rak ngaihthiam me te Bawipa nih duh deuh. Laimi nih kan theih awk su. Hallelujah ṭhawn ngang. Ṭhawn ding si ko eh. Mi ngaihthiam ṭhawn ve ding si nga lo maw? Toidor ṭhawn ve ding si nga lo maw? A nawl ngei ṭhawn ding si nga lo maw? Nupi dawt ṭhawn ding si ve hnga lo maw? Vale upat ṭhawn ding si nga lo maw? Mi hmai an cu no leng lei ai dawh kho tuk cu necktie he suit he. Cu lawng ah Bawipa Jesuh nih tikah eh sirang thumi thlan bantuk nan si. Leng lei cu ai dawh tuk ko nan kan hi mi huat a khat. Ru le mithi ru eh a thumi khat mi kha tuchan mi piangthar si. Hi kan hi kan i daw ngai ko nan kan hi mi huat nun keimah nun aza aza phorkhol hol tam tuk cu. Vancung pennak lu fawi lai lo. Vancung pennak lu fawi lai lo. Nawl ngeih hi Bawipa nih duh bik. Kha eh kulte paruk le cheu kan ot rua ti bantuk ruah sual le tu he ka van ren deuh lai mu. Ah, okay, tin. Hika zawn ah hin Abraham nih khan ka nawl a ngaih i ka nawlbia vialte kha a zulh hna caah nangmah cu thluachuah kan pek ti. Genesis a ngan 26 a hme panga Pathian nih khan Isak a chawnh. Na pa Abraham nih ka nawlbia vialte a zulh dih caah nangmah cu thluachuah kan pek ti. Nu le pa Bawipa nawl ngaimi paoh nan fale thluachuah an co lai. Nawl ngai lomi paoh nawl ngeih lo covo an co ve te ko lai. Cun ka mi nih hin ka bia ngai law ti ka hei duh dah. Sa sa Salm Salm 81 relnak 33 ah ka mi nih hin ka bia ngai law zeitluk in dik ka lung a hei lawmh hnga. Ka nawl zul law zeitluk in dik ka lung a va si hnga. Nan ral cu khulrang tein kan tei piak ko hna hnga ti. Salm 81 relnak 33 ah ka nawl ngai law nan Pathian ka lung ngai lawm tuk lai, ka lung a si tuk lai ee. Ral an neimi vialte hi fale chim ngei lo ral, tangka harsatnak ral, thinlung zawtnak, thlarau zawtnak, vawlei nih chuahpimi ral vialte hi nan tei cikcek hna hnga ti. Tuchun tuchan mi piangthar in tangka tlawmte nei lo kan lungre thei tuk, fasual nei lo kan lungre thei tuk, kan thilung a dam lo. Kan ral vialte hi a nawl ngaimi nih kan tei dih. Tei lo um lo. Sifa ton kan thiam tuk. Harsatnak ton kan thiam tuk. Atu le bang keimah hi mu zeitluk man rum ning kai phurlo kho lai lo. Zeitluk man Pathian ka hmang sual kai phurlo kho lai lo. Ka pemh tuk cang cu. Vawlei nih a chuahpimi ka ral in a ka tei ding pakhat man ka thei lo. Pathian na biak cun bia lawlaw. I batak lawlaw. Israel mi hna cu Bawipa nih tin ti hna Deuteronomy ngan 28 relnak pakhat ah Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun kha tuah ti cang hi. Tutan kan cawnmi vialte nan tuah taktak ahcun ti hei khat. Vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai ti. Hi vawleicung miphun lakah hin kan cawi hna lai cungah ti cu. Nu le pa kan nun chungah thluachuah kan hmu lai i hi kan fale pawl hi mirang holh an buai lo, computer an buai lo, mirang bantuk an si. Hi hna pawl ta foundation kan si caah kan fale Bawipa nawl ngai hna seh ti kan duh, kanmah nih ngei hmasa hau. I toidor hna seh ti kan duh, kanmah kan i toidor hau. Zu kuak khai ni tong hna hlah seh, kanmah kan thianhlim a hau cu. Va an nei tikah nupi an nei tikah nupi daw fa daw mi nih dawt ve mi si duh ahcun atu ah kan nupi le kan fale dawt cikcek hau, kan tuhmi kan zun lai caah. Kan fale Bible ca rel hna seh, rel cang nu nih pa nih rel hmasa cang. Vawlei cung miphun vialte hna cungpi kan chiah hna lai. Kan fale hi miphun ngan an cang te lai. Atu zo law American ram zong ah hin pei Lai fale Mirang nak ca thiam deuh cu amak tuk cu. American ah oh nan mah lei zong si ko la cu ka zum ko cu. Mirang pawl te hna cu nan fale chan million ngan Mirang pawl nih eh hi an hun ka Mirang hon men thiam lo. Zung rian an ṭuannak ah company ah khoika khoika mu an ding tuk an fel tuk Pathian umpi hna. Evangelist minthang tampi an chuak te lai. Pastor minthang an chuak te lai. Cucaah nan Khrihfabu hi atun thlacam nan thawk hau cang biatak tein. Nan Khrihfabu ah evangelist minthang pastor minthang tampi chuahter nan duh ahcun thla biatak tein nan cam hau. Bawipa nan hau ka ti kha tuzing ka chim lo mu. Bawipa cu Ezra cun Bawipa nan Pathian aw kha nan ngeih ahcun hi thluachuahnak vialte nan cungah phan lai an zulh hna lai ti. Thluachuahnak kha dawimi si lo thluachuah nih an dawi cang hna lai ti. Zeidah ti? Khua chungah thluachuahnak nan hmu lai, lo chungah thluachuah nan hmu lai, nan pum theitlai, nan vawlei theitlai, nan satil theitlai, nan chawkarnak theitlai, nan tu punzamnak hna cu thluachuah pek an si lai. Ho nih? Pathian nih. Nan bawm, nan bawm, ah, nan bawm le nan changreu nennak kheng hna cu thluachuah pek an si lai. Changreu nennak kheng na chia sawsawhmi bawm phundang chim cun na bank na chumchuannak vialte hi amah te um sawh ko mi thluachuah pek an si lai a ti ko cu te hi nan bawm nan changreu nennak hai leng amah te um ko mi dah thluachuah ka pek lai ti Bawipa nih nan lu le thluachuah nan hmu lai nan chua le thluachuah nan hmu lai aho caah a nawl ngai mi lawng si lai dupom mi si lo Cu ruangah pei nawl ngei kan i thim cu. Mi huat Bawipa nih duh lo, mi huat ka duh lo, ka huat hna lo. Li chim duh lo, ka chim duh lo. Tuah, timbo tuah. Nanmah an dotu hna nan ral cu Bawipa nih nan hmai sungter hna lai. Nanmah do awkah lam pakhat an ra lai, sinain lam pasarih in an zam than lai. Nan buk nan han hna le nan rianṭuannak kip ah Bawipa nih thluachuahnak cu nan ca nawl a pek lai i ti kha pariatnak zoh hmanh nan buk nan han ti le nan buk nan han le nan rianṭuannak kip ah sezung nan ṭuan zong khaka nan ṭuannak kip ah Pathian nih Bawipa nih thluachuah nan ti lengmang mi cu nawl a pek lai i Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram chungah thluachuahnak nan hmu lai thluachuah pek nan si lai. Kuika ram ah hin mi thluachuak bak nan si lai. Nan fale an lian ngan lai ti ka si. A van ti ṭhanmi cu cun vawleicung miphun vialte nih Bawipa min in kawh nan si kha ding hngal hna lai, an in ṭih hna lai ti cu. Bawipa nih mi thinlung kip ah bia chim ahcun huam ah kan neihter kan ṭih lai cu. Zeiruangah Israel mi hna zong Egypt ram chung a chuah hna lai ah khan nan hal hna lai pek duhnak lungthin ka neihter hna lai nan halmi paoh nin pek hna lai cu ruangah Bawipa a lung kan ton kan lawmhter ahcun Laimi a sifak tukmi tumui zung nih lo thlomi vialte hi ka ram kan phak tikah i phorhlaw len hlah hru cikcek cu Bawipa nawl ngai toidor toidor Bawipa nawl ngei mi ngaihthiam a tining te nun hi vialte si khawhnak dingah follow khawhnak dingah thlacam lengmang hau Bible rel hau rawl hau Bawipa nan Pathian pek an in wait slow an in ṭih hna lai ti Bawipa nih nanmah pek awkah nan pupa hna sinah chiat a rak sermi ram chungah khan Bawipa nih nan pum theitlai nan satil theitlai nan vawlei theitlai ah tampi in an rumter hna lai ti hika ram ah thlarau thinlung taksa a rummi vawlei thluachuah van thluachuah a rummi nan si lai ka nawl nei nge cin ti miphun dang hna van nan hai lai lo Nan ram ruah cu amah le caan te caan te surter awkah nan kut rianṭuannak cu thluachuah pek awkah Bawipa nih a rokhonnak van hmun ṭha an hun piak hna lai ti cu. Kha zohhmanh hleihnihnak kha nan ram ruah hi amah le caan te Pathian in surter lai. Nan kut nan ke nan tuah ṭuannak kip ah khan Bawipa nih a nawl ngaimi ca lawng thiam i a van vancung a rokhonnak kha an hun piak hna lai ti cu man. Mi tampi kha nan coih hna lai i sihmanhsehlaw a. Ahohmanh nan cawi hna lai lo ti. Mi tampi a bawm khotu nan si lai. Nanmah nih khan mi kha hong ka bawm hong ka coih ti lai lo. Mi tampi a bawm khotu nan si lai. Aho nih? Bible nih. Bawipa nih nannih cu mei ah si lo lu ah an ser hna lai. A zik ah nan um zungzal lai. A ram ah nan um lai lo. Nihin ah kan pekmi hna nawlbia kha nan ngaih i fel tein nan ulh ahcun cuticun nan si lai ti. Sihmanhsehlaw Pathian bia timi cu nawl ngai lomi kong ai ṭial ve. Sihmanhsehlaw nihin ah kan pekmi hna nawlbia le phungbia vialte hi phungbia le nawlbia hi vialte hi fel tein ulh awkah Bawipa nan Pathian bia cu zeirel loin nan um ahcun hi chiatnak vialte nih hin an zulh hna lai, nan cungah tlung lai ti ve. Nan lu le chiat nan tong lai, chu le chiat nan tong lai, nan bawm hna le nan changreu nak kheng hna chiatnak an tong lai. Nan pum theitlai, nan vawlei theitlai a leh dih chiat nan tong thluahmah lai e ti a tawinak in a van chim ṭhanmi cu Bawipa nih ngornak, taklinnak, phinnak, ritnak, rocarnak, thutnak, buarnak in an hrem hna lai ti cu. Zeidah a si? Tangka duhnak a diriam kho ti lo an hrem hna lai. Stress an hrem hna lai. Depression an hrem hna lai. Nu le va bawipa an hrem hna lai. Piangthar maw thar e? Mi huat nu nan nei lai, nan ngor ko cang la cu. Hrem nan si lai. Tawinak tein si ko selaw nan 32 nak ah nan fapa hna le nan fanu le hna cu miphun dang pek an si lai. Kha ṭihnung ko lo maw? Hi miphun cu ka rem lo na timi kha Bawipa nih pek hna lai. Kei nih ka chap si ahcun a pek a kaan van timi cu an zun ngeih in nan mit zong nan mit hram deng in khua nan cuan lai, zeihmanh ai hlei lai lo. Zeiruangah ka nawl nan ngai lo. Kha khan zeidah um rih lai? Miphun dang an va va chin lai le miphun tlau hel tla pet ding. Mi zei cungah? A nawl ngai lomi cungah. Miphun dang kan huat hna bia si lo. Keimah miphun dang huat ka nei lo. Na ṭih cemmi miphun kan ni lei minak an tampi caw. Minak ka hua hna lo, ka dawt ko hna. Na ṭih cemmi khan na fanu nih vat te lai. Na va nih vat te lai. Nan cei cikcek lai ti. Au bia van le vei sertu keimah nih kan ser na kan nawl ngai lo. Laimi kan i ralrin awk bak simi kan duh kan hmi tuak hi. Cupei ka ti lengmang cu American Austria nih thi dengmang an ram an sermi ah kan nih kan thazaang pakhat man tel loin motor tha cung kan tlong caw. An nih nunnak in thinak in pei an rak ram an rak rem dihmi si cu. Hi ka ram kan um tik ai phalong ngam ding kan si lo. Li tua ngam ding kan si lo. Ai toi dor ding a nawl ngai ding. Pathian nawl kan ngei te kan fale hong ṭhang ngakchia pawl ṭhang lai. Hi ka ram a remtu dingah, thawngṭha chimtu dingah, American ram chung cu bantuk si dingah Bawipa nih thlahmi kan si. Kan duh paoh um ding kan thlah lo. Ka ti lengmang cu motor hna thong 80 man hrawng i cawk i lunglenh colh a si kho lo tukmi inn na leiba thong kum 30 sa cho i cawk lunglenh colh an in chuh la thlathum na pek kho lo cun pholo ding um lo. Inn ṭha nei deuh deuh, Bawipa lo i nun kho lo deuh deuh, cawnnak san deuh deuh, toidor deuh deuh, Bawipa nan zoh la cu eh thluachuah dan ka chap la ti cu. 48 nak ah cucaah Bawipa nih an thlah hnawhmi hna nan ral cu ti rawlṭam tihal puan lo le zeizong vialte herbau cukmak in nan renh hna lai. Hngawngkual bantuk nan hngawngkual hna lai ti cu. A kan thlah hnawhmi zei tangka duhnak, inn ṭha tuk duhnak, a mun lomi thil kha a kan thlah hnawh lai i ceicik khan caan kan pek dih lai, hngawngkual bantuk ko lai, diriam kho ti lo te. Nan renh zungzal la. Inn pakhat nan nei lai, nan income ṭha deuh le pahnih nan nei la. A van ṭha deuh le pathum, pahra nei zongah khan nan lung a lian la le nan i uah sawh la. Ting ting hnih nan nei la, ting thum nei nan duh la. Ha 1 million nan nei la, 1 and half nan duh la. Na thi tiang va kawl man zeitik man na hmu bal la lo. America mirum cu mi ai hngilh lomi cu Laimi zong. American Laimi rum mi vial zong hngar ngam man si lo, an tuan tuk lawmam si an thi ti la kan thi ve ko la cu. Same same si ko lo maw? Vulei ningcang te man thiam khawhnak ding Bible phungchimtu nih a ṭialmi vialte khi vulei zeihmanh a si lomi khi a rum tuk nupi man thong kan nei. A fim taktak mi pa nih thlitu dawi. Vawlei dip in ser ka si, vawlei dip ah kir ṭhan lai cu. Hi cu ka pemh tuk, ka pemh tuk. Vawlei cung um thai tim hlah, khual na si, na thi ti la. Vancung pennak pem lomi cu a um thai ding bantuk nan ruat cu nan um thai la lo. He meithla ni riat ah ka kir ṭhan la. Hi bantukin kan kir pat te la pa Pathian zumtu paoh. Hi nu um thai ding i tuah ti hlah. Solomon man nih pei fimnak kawl tu alang ka ti le ka kawl le ka hmuh cang rawh ti a rak tam tuk rih ti cu. A kawl deuh mi paoh an tha ba an lungre thei an thi ve ti. Keimah zong ka thi ve la an thi viar ve la ti cu. Na rum la na rum tuk lai i na zohkhenh ding an tam deuh lai ka rum ti nai hngalh lawng si ko ti na thi ti la ti cu. Ka rel bak ka kuai dih a ze. Hi kut dong hlol pakhat kan i ken kho la lo hi do molh lak kan kan kawl cu. Nan fale dawt i palh hlah u. Inn le lo motor dawt tim na la, tangka dawt tim na la. An nih hi mirang lungput nei le ti inn kong an buai lo, mirang hon ke tangka kong an buai lo, mirang mirang style an thang ti la so. Nai buaipi tuk mi si an rel lo kha kha. A biapi cemmi Thiang Thlarau coter. Fel taktak in nun piak. Cucu fale minung zong fale zong dawtnak a sang bikmi cu hell ta dingmi vancung kaiter tluk i dawt um lo. Kha hi a lianngan i ṭihnung a simi min Bawipa nan Pathian hi nan ṭihnak nga ca i hi cauk chungah aa ṭialmi ṭial a simi phungbia vialte hi ṭha tein nan zulh ṭung lo ahcun Bawipa nih nannih Ah, Bawipa nih nanmah le nan tefa hna cungah khuaruahhar simi teminnak, a fakmi le saupi mi teminnak le a fakmi le saupi mi zawtnak hna cu nan cungah a tlunter lai. Zawtnak phunkip nan cungah ka tlunter lai ti. Thinlung zawtnak, thlarau zawtnak vialte nan cungah a tlung lai ti. American fale pawl cu nannih zong sak lai cu. Lai le khin aw kan nu le kan pa nih fung in phar viar kan huai zong kan si ṭhet bal lo cu. Hi ka lei fale cu van sik deuh zong ka si ṭhet an ti cu aw. Khuaruahhar ngai si. Kei na cu ka nu nih phar viar ka huai le ka si ṭhet bal lo. Hi ka lei fale cu kan fa van van ka si ṭhet an ti. Freedom in ku duh ti. Ka ka kan thlah hnawh hna lai. Nan fale thinlung zawtnak an nei lai, thlarau zawtnak an nei lai. Ceu te hna an ṭih te lai. Ṭingṭang tung thang deuhmi hna an ṭih. Inn ka kik te hna an i hlok, an i hlok cang cu. An tam tuk khual ka tlawnnak ah. Nanmah Australia zong ah hin aw hung crusade in ka sawm le an inn tangah a upa siari bak mi khadi he to pengmi it cu aw. Cu crusade ka van tuan hna tikah an fanu nungak dawh te ve cu. Ka cawnpiak hna a ngai lengmang a mitthli tla pa lengmang cu aw. A donghnak zan ah timi siapa ka nu le ka pa nih an in sawmmi hna hi an ka chim lo ti. Hong hlah law ti nai hrawng hna cu mah le mah thah ka duh tuk cang ti ka celh ti lo ti ka sining hi. Aze hi la pe ne tlak lai cu. Rawl ul ni thum ul cu. Bawipa nih a luatter cu kha. Innchungkhar kar kan dam ko rua ti nan fale thinlung a rak zawt tuk cang cu. Nan nupi le thinlung nan nan fale thlarau zawtnak nan tong dih kan thlah hnawh hna la. Ziruah ka nawl nan ngai lo. Tangka tampi neih innchungkhar dam lo. Kanmah pawl tangka neih lo i nuamh tuk. Sui in zong ngal lo, ngun in zong ngal lo. Motor chia te ne i lungtlin tuk, nupi le zoh i lungtlin tuk, fale zoh i lungtlin tuk. Ah, rum timi cu hi thinlung hi timi si ko cu. Cucaah ka zawn ah chimmi cu ah nan rawk dih hlan tiang hi phungbia cauk chungah aa ṭialmi zawtnak phunkip teminnak phunkip Bawipa nih nan cungah a tlunter lai. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngei lo caah arfi zat a rak simi kha tlawm prek te nan tang lai ti. Hika zawn van chim ṭhan 63 nak ah cun Bawipa nih nan ca i ṭhatnak tuah le nanmah karhter a rak duh tawn bang khan nanmah cung i rawknak tlunter le nanmah hrawh ah Bawipa cu ai lawm lai ti. Amak ka lawm Pathian hi. Israel mi hna kha a nawl an ngeh cun an ral vialte mei kang kang piak dih hna. An nawl an ngei lo a tom tom an thi le Bawipa nih a zuan hnawh hna sai hna lo. Kum 4 na sal ah tanter hna kum khat kum hnih si lo. Kum 4 he a sau tuk ee. Nawl an ngei lo ca si kha. Jerusalem khuathiang kan timi pi hi kum li nga si lo kum 70 bak dan a cawl kho loin. An siangpahrang tiang hi hngawngkual kol an tlaih hna cu. Vawleicung kan tonmi vialte hi ram pumpi nih kan Pathian nawl kan ngei lo cun ram pumpi nih tuar lai, innchung ka taksa nih, thlarau nih, kanmah pumpak kan tuar dih ko lai. Ara cuahmah lai si ruangah nawl kan ngai lo tuk. Popular kan lar kan uar tuk, minthan kan uar tuk, kan uarmi pawl hi Pathian duhmi si ti lo. Kan rawk cuahmah lai hi. 65 nak ah cun hi miphun hna lakah hin daihnak nan hmu lai lo, nan keza zong nih dinh dinh a um lai lo. Sihmanhsehlaw khi tikah Bawipa nih lungretheihnak le mithram dinnak in hnabei donghnak in a hrem hna lai ti cu. Nannih ram hi cu Bawipa nan zaangfah nan cozah a ṭha tuk le thathutnak ma hmang lai ci aw. Eh, tangka nin pek hna, zawtnak tangka hau ti lo. Kan American ram si lo cu. Din timin nei lo. Susi tuahmi khi aw ka dawt dih ko hna. Home crusade zong ka va kal lengmang. Kum khat ah ni 300 le ni 60 le ni ngam cu ka khin do ni 300 le ni 60 le ni thum rian an tuan cu, ni hnih lawng ni din. Kha si ve tikah an rumnak cu van a tawng bak. Mirang level in Laimi rum min tam ngai cang cu. Millionaire tam tuk Laimi. Asinain ka ngaihchiat tawnmi cu Bible carel an rel ti lo. Thlan cam ti lo. Fale cawnpiak ti lo, mak tlau si ko cu. Tlau bak hmete. Cu pei ka ti cu. Tlau timi hi puanrang te i ramlak kal i lo dup ti tlau si lo cu aw. Bible carel ti lo, thlacam ti lo, chungkhar pumnak tuah ti lo, thin tawi, nu le va sik thiat cang, biakinn kal huam ti lo, tlau bak thi sang. Kha cucaah saupi ka chim le sau ngai cang ti kan ngol cang lai mu. Cucaah Pathian nih a duh bikmi cu a nawl ngeih si. Nawl ngeih nih zeizong vialte a nawl na ngeih cang ahcun pe chan lo na um kho ti lo, sera ci kan li nga ti lo. Mi ngaihthiam ra cang lai, toidor an ra lai, khi a phunphun ra cang lai. Cu theipar an tlai ciammam cang lai cu. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. Hi cu me cu Laimi nih kan pemh kho lomi cu. Na pianthannak le na lau le na kuinak sau tuk cangmi cu. Kan zia mah ning te, kan zia mah ning te, kan thin tawi mah ning te. Cucaah khuaawng pem nan duh ahcun mu, van le vawlei sertu Pathian ka si, ka nawl ngai ko ca. Jeremiah ngan 7 me 23 ah. Bawipa nih kan zaangfah seh. Cucaah a bia kan theih poah a za tian nanmah le nanmah hleng hlah u. Tuzan i nan theihmi vialte hi ka fapa Ngun Chum nan sinah ka van thlah hnawhmi hi an cawnpiakmi hna vialte hi a theih theih ding si lo, a tuah bak i tuah colh dingah ti hi. Keimah cawnpiaknak si lo hi, a tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai. A ṭha ngai, atu tan sia chum cawnpiaknak ṭha ngai. Kan herh bak mi si ni chiar te hman ding le ti na ka thin hang tuk. Na tuah lo zin si ko lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law. Thil dang vialte vialte a dih kho lo. Nan herhmi vialte ka nei dih, an pek ṭhiamṭhiam hna lai ti si. Tuzan ah nawlngeih cu van thluachuah, vawlei thluachuah, innchungkhar, miphun, Khrihfabu, pumpak damnak a si timi kan chimmi hi a bia neitu Pathian nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.